Kɛji nyɛkwɛ mibɛku kɛ ninejurɔ, obaana akɛ ediŋ kɛ miyɛŋ yɛ mibɛku, ni etsuru kɛ ediŋ lɛ hu yɛ mininejurɔ. Bɛ ni tsɔɔ akɛ mama ni atsɔɔ akɛ no ji nɔ ni akɛbaafee yara, the official funeral cloth for the funeral of our late Naa Dedei Omaedru the Third. Mama, akpa he bo momo, shi wɔmiima nɔ mikɛmiitsɔɔ nyɛ akɛ shi bɛ mininejurɔ nɔ nɛɛ, ni ji etsuru kɛ ediŋ lɛ, bɛ Hɔɔ ni ji 28th of October, no ji nɔ ni wɔkɛbaafee yara. Kɛkɛ black and white lɛ hu lɛ, e-Thanksgiving service lɛ ni abaafee yɛ sɔlemɔ, no hu no ji nɔ ni wɔbaawo kɛfee. Shi kɛjɛ ŋmɛnɛ aahu kɛmiiya, onyɛɔ ofeɔ ediŋ, onyɛɔ ofeɔ etsuru. Yoo, bɛ Nii Afutu Afrakajan, ekɛɛ mima nɔ mi akɛ, jeee akɛ onyɛɔ ofeɔ, shi ekɛɛ esa ni ofee. Ejaakɛ shi wɔmɔ ni wɔ Ga Manyɛ. Ni wɔ, kɛji otee office lɛ, ŋmɛɔ etsuru yɛ jɛi. Kɛ otee oshop lɛ, ŋmɛɔ etsuru yɛ jɛi. Ni ana akɛ wɔkɛ woo ha wɔmanyɛ, koni wɔto lɛ ni efee fɛo. Yara lɛ eba nɔ. Awo yara nɔ momo. Ni wɔ ŋmɛnɛ wɔfee press conference. Nyɛna akɛ Akwamu Maŋtsɛ, ekɛ hiimeji lɛ bashara yɛ biɛ fɛɛfɛo. Mɔ ni kane press conference lɛ, ekɛɛ nyɛyaa ni nyɛkawoa nyɛ TV stations lɛ kɛ radio stations lɛ anɔ, koni ana akɛ shi yara awo nɔ momo. Agbɛnɛ hu lɛ, asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi, amɛshika tu ni ana he ojɔ. Amɛyi maŋ mli, ni ekɛ ŋaawoo ko lɛ hu mu naa akɛ shi ni odehe egbee shi aloo mɔ wulu egbee shi pɛ, ni abaafee yara pɛ, ebaaha ni maŋ mli baafee gbeyei fioo. Kusum ni. No lɛ mɔ ko nyɛŋ ehe yɛ wɔdɛŋ. Ni wɔ ŋaawoo lɛ ji akɛ shi kɛ oya abifao ko lɛ, mɔ emli jogbaŋŋ. Ejaakɛ maŋ mli nyɛɔ efeɔ gbeyei. Koni wɔsɛɛ ko lɛ, mɛi fɔji komɛi akatsɔ no he ni amɛkɛfee efɔŋ ko, ni no hu taflatsɛ akɛbadamɔ wɔ. Wɔbaaya lɛ gbɛ kpakpa nɔ, shi moŋ omɔ bi lɛ, mɔ emli jogbaŋŋ. Agbɛnɛ hu lɛ, ni efee Ga fɛɛ manyɛ hewɔ, bɛ kɛjɛ Soo, kɛ Sohaa, kɛ Mɔhɔɔ fɛɛ, asafoiatsɛmɛi kɛ kusumbii lɛ, amɛbaayi maŋ mli gbɛkɛ gbɛkɛ. Gbɛkɛ gbɛkɛ maŋ mli yimɔ, mɔ ko nyɛŋ ana nɔ ni yaa nɔ. No hewɔ kɛ mɔ fɛɛ mɔ akpla ehe jogbaŋŋ. Hewɔ kɛ omɔ sumɔɔɔ ni ona nibii komɛi ni akɛɛ kusum ni lɛ, bɛ okpaa oya kɛkɛ. Bɔ ni afee ni bo osumɔɔɔ ni ona, hewɔ okpaa oya, no nɔŋŋ. Shi taflatsɛ, kɛ akɛɛ shwapo mli ŋmɛɛ, no lɛ Hɔɔ ni ji Hɔɔ ni abaafee yara, nakai be lɛ, Ga maŋ nɔ fɛɛ, mɔ ko mɔ ko gbeleee shwapo. Koni wɔkɛ nakai woo lɛ ni sa, wɔkɛha wɔmanyɛ, koni wɔto lɛ, ekɛ efee fɛo. Ni wɔ nɛkɛ ji bɔ ni mamɔ lɛ abotiale.